Tinan ne'e instituisaun PNTL halo aniversáriu ba dala 25. Maibé Parlamentu Nasionál identifika setór infraestrutura sei kontinua hakdasak. Tersa-feira ne'e, deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, konsidera setór infraestrutura iha instituisaun PNTL sei hakdasak hela, tantu iha nasionál no iha munisípiu sira, maske sira-nia ezisténsia tinan ne'e ba dala 25. Nune'e, nia husu ba Estadu tenke tau matan ba asuntu ne'e, tanba Komisaun B sempre prevee orsamentu ba instituisaun seguransa. Ita ko'alia kona-ba be 27 agora ne'e kan atu PNTL selebra 25 anos ba sira-nia loron estabelese PNTL nian. Ita haree ba nia infraestrutura ne'e kuaze husi nasionál ba to'o iha munisípiu ne'e kuaze hakdasak hela. Seidauk la'o di'ak. Seidauk la'o di'ak. Liuliu ba ita-nia PNTL sira. Kondisaun la di'ak ba sira. Hale ba infraestrutura. Tanba ida-ne'e maka Estadu tenke tau matan ona. I ami Parlamentu ne'e, ne'e mós kona-ba ko'alia kona-ba seguransa defeza ne'e ami la iha objesaun ida para atu kontra. Ami sempre prevee osan ba. Agora fila fali ministériu ne'e maka ema ne'ebá rekursu ne'ebá maka hanesan kaer pasta ne'e maka tenke iha responsabilidade. Para bele kria kondisaun ba ita-nia PNTL sira iha territóriu Timor laran para bele sira halo servisu di'ak. Para sira servisu ne'e profisionál liután. Se lae ita ko'alia mak sira-nia hahalok ne'ebé maka de vez em quando baku ida, baku sidadaun ida ruma, ita la direta dehan katak nia inkapasidade. Padahal ita haree ba jeralmente internal PNTL mós hanesan ninia infraestrutura baze ne'e la'o la di'ak, seidauk di'ak. Husu para hanesan iha planu ne'ebé mak foin daudaun orsamentu 2025 nian ne'e, ami hatama osan hotu ona ba, husu para Ministériu Infraestrutura implementa ida-ne'e. Ba sira-nia eskuadra, ba ita-nia sira-nia be kazerna, iha munisípiu sira, para kria kondisaun ba sira, inklui sira-nia be postu sira, postu husi, postu kada PNTL iha munisípiu, iha munisípiu hotu-hotu. Ne'ebé ami kondisaun ba tun haree mós, barak maka hanesan aat hotu ona. Maibé seidauk hadi'a, seidauk halo rehabilitasaun, muru protesaun de'it husu la iha. Tanba ida-ne'e maka husu ba Interiór para bele osan ne'ebé mak komisaun B aloka ba, tuir sira-nia planu, tenke implementa ba iha 2025. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.